Lakhain ko rahini Sarupathar MEC constituency angkang Lakhai si Paklangso RJ Road along Pini Bhomtiar ni ada por phai kepa porpen RCC adolong Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang arideng pensi phitaing te ponsi ingpu ponlupusi berta longdun Labang somai long Sarupathar MEC kadom terang pipen japonsi aluhi sarpoman pen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang chitongdun lapen anparta MP Horen Singh Be pen chenglok Karbianglong Autonomous Council Chairman MLAs EMs MEC lapen kithe kiting atum chetong don si RDP don Pinpur pon me labang so dolong nong nam ka chethang pluk dolong hemta pusi social media news channel lapen newspaper along anta chethang lo dihu sike ningkan pho EM Jagat Singh ingti ke do ahut ke alangli klempi tekang un eterlo seta non MEC kadom terang pi ke wang pen alangli siding pitsi kaddu kawe ke klem ke dam patang si pini labang so dolong radang no Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang arideng pen ingpu ponsi CEM aphan amahang peklar chenlo la sopot pin nang an Sarupathar ara datum kijot un epin kachoro pajir pon alam the long pon thu Bokajan pen anantirang Karbianglong lai